żalem wychodzimy z Mariny Topacz we Wrocławiu. Z żalem, bo to piękny fragment Wrocławia i miejsce przyjazne wodniakom. Pierwszy most na drodze uniwersytecki. Tak nisko nad lustrem wody, że przechodząc pod nim trzeba uważać, aby nie zahaczyć głową. Co by było, gdyby stan wody na Odrze był wyższy o 20 cm? Przed nami labirynt kanałów, przejść pod mostami, a po obu brzegach Wrocław, widziany od strony wody. Miasto, które nie odwróciło się od swojej rzeki. Przechodzimy pod mostem Tumskim, znanym jako Most Zakochanych. Na lewym brzegu Ostrów Tumski, na prawym, dalej za bulwarem Ksawerego Dunikowskiego, gmach Muzeum Narodowego i ptaki Magdaleny Abakanowicz. I znów lewy brzeg, nowoczesny, szary gmach Biblioteki Uniwersyteckiej. Dochodzimy do chyba najsłynniejszego wrocławskiego mostu. Mostu Grunwaldzkiego, za którym wodny Wrocław wcale się nie kończy, a tak naprawdę dopiero się zaczyna. Górujący nad rzeką gmach wodociągów miejskich, na lewym brzegu Politechnika Wrocławska. I dochodzimy do śluzy Szczytniki, a za śluzą wchodzimy do kanału miejskiego. Trudno się w tym wszystkim połapać. Kolejny most, Zwierzyniecki, szczególnie lubiany we Wrocławiu, za którym na wysokości wrocławskiego zoo działa od lat przystań zwierzyniecka ze statkami pasażerskimi pływającymi po Odrze. Rzeczywiście wędkowanie to popularne hobby wrocławian. Kanałem miejskim przez przeciwpowodziowe wrota opływamy śródmieście Wrocławia. Idziemy dalej przez śluzę miejską i mijamy port miejski, pierwszy tak duży na naszej drodze. Łączymy się z głównym nurtem Odry. Opuszczamy wrocławski węzeł wodny, największy w Polsce i w tej części Europy, choć do śluzy Rędzin mamy jeszcze kilka kilometrów. Z daleka widać już most rędziński na autostradzie A8.